Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaya't lata nga ipakita ni Alfred ti panagayat na kan na Emma. Ngam talaga asaanan akayat ti balasang, ti makisinublian kan kuana. Nadanon ti panaglepas iti training, da Alfred. Tindo, marsi kan Emma, kat nagsisina dagitoy iti nagturungan tapno agtrabaho. Naglabas ti panawan, kat addaan matan iti bukod a pamilya, dagiti agpapagayam. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas na pauluan. Destiny, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nasakit po na yung teacher ko. Bakit? Di ako may turan sa gitna. Anya ka di ti mapaspasamak ka. Apay nga agtirtiriter kamutan iti sakit ti tiyan mo. Mabitlan, agpatulungan ka dagiti ka aruba, ta itaray da kay di ospital. Daras ng bakit? Talaga marikata ng una yan. Anya ti ko na ti Dr. Aurelia, bakit? Anya ka no ti sakit ko. Dayto yan ti pagbutbut nga ka mapasamak. Nakaalakan iti sakit mo, gapo iti nakaro apa nagbarbartag mo. Anya nga min ti sakit ko. Ibagam ko ma. Komplikasyon ti sakit mo, Marlon. Gapo iti napalalo apa naging inom mo iti arak. No, kasta. Ipatay ko na ito yan. Kasta ka na eh. Awan ka din tinamnamang aging bagak. Madandanaga nagparakan ka. Jacket ama pukaw ka. Gapo ta ipatpatag ka una ay Marlon. Basol ko, ti kastiyo nagpanagak. Bakit? Ala, pati karem tirik nam. Non yaman ti pagbalinak. Awatem ko marsi pupuso. Di kagsawi iti kasta. Jakayat ama pukaw ka. Idaw-dawat ko asapay kumatagbiag ka pa iti napaot. Agyaman na kiti panagayat mo, Aurelia. Kas nakon, patib karem tirik nam. Maawat kon, anyaman tiyag balinagasat ko. Nakasaka na ako na mangisubli ti bulod ko abiyag iti na marswa. Pagbabawyak, nagiti sinayang ko apanawan, gapulang iti panagbisbisyok. So, nakasaga na ako namatay. Basol ko matlang, di nagpanakak. No dimngag ka kumakanyak idi. Nalapit asaan ka nakaalay tinakaro sakit mo. Wala rod bakit? Agbabawi akman. Naladawan ti amin. Tanakarugaya man ti sakit ko. Aginanakan, Flora, bakit? Maturog kan. Agyanak lang dito yabay mo. Agbantayan ka. Saan ka panawan? Agyamanag, iti panagayat mo kanyak, Alfred. Mariknag, ti kinapatag ko kan ka. Ngam, pasensya kan. Ngamin, mariknak asaan akon, nga agpayagpay. Panawan kayon ton, kaninanag. Pangasim, Flora. Di mo sawanti kasta. Diyak kaya't amatay ka. Ipatpatig ka unay. Da kami kininanang. Mariknag, ti kinapatag ko kada kayo. Kat na mabalin. Di kay kaya tapanawan. Ngamnoan niya ti agbalinagasat ko. Patibkarem ko ma ti pakinakam mo. Laglagi pa ma. Kanayon nga ipatpatag ka. Kanay-ayatan ka itinapod no. Ipatpatig ka matunay. Flora, bakit? Kadyak maklon. Lumapukaw ka itibiyag ko. Ala, mapankalatan iti trabaho man ako. Siya kunti makaammo amang bantay iti asawam. Agyaman ako na iti kinaanos yu kada kami nanang. Diyak lamon, nawan kayo amang tultulong kada kami nga agasawa.
Awan anyaman na anak ko. Napatag ka kanyak. Kastamatan ti asawam. Kinapudno na, maasyanak unay kada kayo. Iso anak kasagana aklata at tumulong iti anyaman ang maitulong ko kada kayo. Agyaman ak, nanang. Sige nga rod. Inakon. Masapol nga trabaho ak. Tapno at damay nayon iti busbusan ti asawak dito ospital. Sige lang anak ko. Siya kung ti makaam mo dito'y. Kat aganad ka akanayon. Wananang. Kat agyaman ak unay kada kayo. Ay, makabannog matag masahe. Kat talaga mat. Amin matkid di at trabaho, makabannog. Saan kit din? Uwan matkit di ah. Ah, un gayam. Nadamag mo ka din? Nga day di ospital ni Marlon? Uwan, imbaga kanyak ni Manang Aurelia. Maasyanak nga rod kuana. Kanayon nga agsangit, gapo iti kasasad nila kay na. Komplikado ka nung aminan ti sakit na, sigun iti doktor. Narunot ti barana, gapo iti nalabas a panaginom na iti arak. Un nga rod. At damat lang basol ni Marlon. No apay ang nakaala iti sakit na. Dimot nga min dimngag apolos. Napigsa nga agbartak kan agsigarilyo. Impagarup na siguro. Asaan ako maro ti kasasad na. Iso asika, ijamon ti bisyom. Gapot awan na sayat amaytad na iti biyag tayo. Alaha, unan. Angam ni, aldaw gaya man. Intakat manganin. Ang mga nuditan tumanan makapangan. No umay dagiti adong agpamasahe. Wan sige nga rod. Umay kan. Mapantan mga dita kaaruba tayo a kantina. Aurelia, bakit? Marik na, nakapsut ako na yan. Amok asana ko ng payag. Anya ka di ti marikrik nam lakay. Ada ka di nasakit. Ayaban mi ti doktor. Amok asana ko ng payag, bakit? Kidawag, apakawanan na ko ma. Alo, tinagkurangakin ka. Di ka matagsawi ti kasta. Ipatpatag ka unay. Di na ko mapanawan. Kaya't kapay ang makadan na itinapaot. Pasensya kan, bakit? Talaga, marikata na ko na yan. Agsing-sing, ba't ka kuma? Laglagi pa. Ay-ayatan ka unay. Sana, pangasin to di nagpanawan, Marlon. Lumaban ka kuma. Agimbag ka pa, lakay. Aurelia, adda kami kan ni Marcy. Makipagladingit kami, iti ipupusay ni Marlon. Wan Manang Aurelia. Makipag-break na kami. Ay, adoy. Awatam ti basit at tulong mi. Agyaman na kada kayo, Tindo. Marcy. Awan na ti asawa. Jakton makadan na iti uray ka anuman. Maawatan mi tirik nam Manang. Ngam patibkaram tirik nam. Masapul nga agbalin ka anatibkar. Nang runa iti daytoy agundaway. Nalabit. Agpatinggalangan dito iti biyag ni Marlon. Husto ni Marisa, Aurelia. Ngamadda kami lang dito'y amangan dingay kan ka. Agyaman na kunay kada kayo. Husto kayo. Ika gumakti man lipat. Nupay nasakit kanyak na ito'y anapasamak iti asawa. Ika rigatak na aklunan ti ami. Di kanton makita kan makaden na iti kaanuman. Marlon. Ay ayatan ka unay. Nasakit kanyak ti ipupusay mo. Ingkamat aginanan, Manang Aurelia. Manungal daw kan rabi ngawan inanam. Amangan kit din umakaala kay ti sakit mo. Di kagdanak, Marcy. Kabalak ti bagik. Katagyaman ak itikadam man nandito ay. Awan ang yaman na Manang. Aywan gayam.
San ang makaumay dagiti dadduma kakadwa tayo ita. Makumikom da iti trabaho. Inton bigat da kanumanan nga umay. Uwan, Marcy. Katagyaman na kiti kanayon akaaddayo nga umay mangan andi ngay kanyak. Awan na nyaman na manang. Agpapagayam tayo. Katrumbang laang nga agtitinulong tayo, iti pakarigatan titonggal maysa. Makipagrik na kami, Aurelia. Kaduak ti asawak, kandag iti anak mi. Adada ijerwar. Atoy, awatom ti basit atulong mi. Pasensya kan Ita kami lang ang nakaumay. Gaputa makumikom kami mo't ngamin iti trabaho. Agyaman na kada kayo. Gaputa kanayon nga adda kayo ang mga andi ngay kanyak. Nagsakit na ito ang napasama kiti asawak. Nga masapol nga aklunag ti kinapudno. Nga awanan ti asawak. Katjakton makita iti kanuman. Maawatak tirik nam. Ang husto ka. Masapol nga aklunam ti kinapudno. Laglagi pam. Bulod ti tunggal tao ti biyag na iti na Marso ha. Kat anyaman nga oras, mabalin nga ipulang tayo dayta abiyag, Aurelia. Alfred, intugot mo ka ti gitaram. Uwan, Flora, bakit? Inbaga ngamin ni Nanang, ngayon bilin mo nga itugot ko ti gitarak. Mabalin ka diya kantaam. Tay paborito ka kanta. Kayat ko amangag. Uwan, Flora. Mabit lang nga rod. Isaganak ti gitarak, takantak ti paborito makanta. Kayat ko day diya kanta. Balunag iti ipupusay ko. Flora, asawa. Ni, apay ngagsangit ka. Agkanta ka ko na. Saan ka ngagsangit? Amo ka marigrigatan ka unayan. Amang ibibtor iti sakit mo. Di kagsangit, Alfred. No anyaman tigasat ko. Aklunam ko ma as ipupuso. Ipatpatag kan ay ayatan ka unay, Alfred. Umaikan man ang Aurelia. Agawid tayon. Datayo lang na talutin na bati dito'y Campo Santo. Pangaasiyo ko, Marcy. Tindo. Kaduandak pa'y laang dito'y. Kaya't ko pa'y nga ipapasti mang bantay iti tanam ni Marlon nga asawag. Nagsakit na ito yung nagtungpalan ti biyag na. Ala, bayan tapay lang ni Aurelia, Marcy. Kaduan tapay dito'y. Bayan ta nga ipapas na tila dingit na. Sige nga Rod. Kaasimat ni Manang Aurelia. Sige nga Rod, Manang. Ibagam tulatan kada kami no kayat munti agawid. Agyaman na kada kayo. Agyaman na. Gaputan inak pinampanawan. Naiturugan ni Manang Aurelia. Agawid kalatan tindo. Bantayak pa'y ni Manang Aurelia. Kaasimat. Unag paiso. Naiturog na. Gapo iti bannog kan puyat na. Sige nga Rod. Bantayan pa'y lang ni Aurelia. Kaasimat. O sige agawid akon. Ta sigurado. Urayin na kon ti asawak. Sige lang tindo. Siya kung timakam mo dito'y. Saan arumbangag may sa ita ni Manang Aurelia. Gaputa ang mga noan niya pa'y timapanunot na nga aramidan. Pasensyakan Manang Aurelia. Nakibiyangaklatan ka dagiti gamit mo dito'y. Adtoy, mangan ka. Inlutuan ka iti kaldo. Agsabaw ka. Tapno mabang-aran ti riknam. Masapul ang mapudutan ti rusok mo. Apay abinantayan nak Marcy. Nakababain pa'y kit din. Nagawid kalat na kuman. Amok anabanog ka napuyatan kamat.
Ragsak ko ti tumulong kan ka, manang. Alakit din, mangan kan. Inton bigat latan ti panagawid ko. Kadwaan ka pa'y dito'y itaarabi eh. Sana bale, nagpakadaak iti asawak. Agyaman ak, Marcy. Agyaman ak iti kaadayo agagayim ko ang mga andingay kanyak. Awan anyaman na, manang. Oh, alakit din, mangan kan. Agbaawan dagiti makan anak kadasar. Sige, agiddantan amangan. Kaya't ko nga aglang-lang ta ita amangan, Marcy. Apay akas la madandanagan kayo nga imay ng sabat kanyak, nanang. Ay, kuwang amin anak ko. Di ka kumamakmakla at iti ibagak. Patib karong kumatirik nam, Alfred, anak ko. Ha? Anya ti kayo to asawa, nanang. Pangasiw ti ibagayo kuman. Anya tinapasama kini Flora. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta seryeta ito alawas na puluhan. Destiny. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito nga stasyon. Agyaman kami, iting kay Panang Tarabay.